wana serikali igo yachakire komorigine chinguru chinene omo Russia oliego tebekana omoigozi yani tata nkieke lakini mate chikamera abwate choko record ebirore taikurusi birore kamera rero bikira sibirore technology mbosiere technology na nze ya Russia na ndi nerbosi technologically bono yeze ya Kenya kumoriki korwa ya tari Kenya bono as we are speaking even they ga bibwatu ka think ole siko chi video chiogo kumidata chiogo kubia na gotenga bakaba kungu babandu no bale tata mundu tayari utigeta abana in fact bamerete kanisa imbe akatiye jirani ngakala ngomera abana bo jinyomba go chande kamingiriara no ale kira se video hapo ngiyo ra eresa abana bao ngiyo ra eresa abairi mwako ekera ko yumera no ganye. It is a sad thing by the way. Ende ko matenki yango bo bageta. Lakini nkibono ge kworo kigende ke leso ningi yeke gosomia bandu nerili. Especially as sema yabasubadi. Tali monto nde bwensi ora yoli. Oromo zongo wateke buku. Watevese. Na ndi yakorale rege sieli wasi bati yo monto ro jase ke tero to boete kero ke no nyore teri karasinga buneli. Ye chogete. It is a sad thing by the way, it's a sad story. Ngono nege kone. Hii kitu linitia wasiwasi sana. Mbirenga bono bigokoleka na bitabwati kamera. Omongwana olia lakini muroberikia bugatekera ari kuja ku Russia naba aroberetibo nabo uri gwekera rato kiagira rogasinga ari gukora utatige yoko igosa yoko no ntora manye gasi achite gukora nireri gusino motari orenge gusemo gatega storo chachi egastoro ni most probably I think no motari orenge kerongo tema koramo analyze because nyo chete gukore gasi getangala abete busy katenere ya tari busy negasi. He has been very busy. Schedule ya very tight. Mongoro tarati mokadada. Mongoro tarati moka. I think he must have accomplished the mission ya. Again, I go say kigera. Mongoro tarati mokoleka no mugano ebunole. This video je karo jiwata dia. Ji video adere ji recent ya bada. I think akiri gagi egasi enkongu sana.